Ngudiang? Di bolong tembok paoné. Saab-saab dengak-dengok. Yén kéngkén kadén kayun Ida sing kéto. Suba nang ci kéto, Luh Sukerti sedek ya ngumah baas di paoné. Ya ngumah baas di paoné, lantas ya ngentungang banyu Luh Sukerti. Srét, kéto anga. Oh, iya. Suba masrét kéto, lantas Ida Déwa Agung kena banyu dah ci. Lebih kan ke katih dah kena banyu. Ke katih kena banyu. Oh. Aduh. Kena banyu. Béh, béh. Nah, kena banyu. Banyun baas. Abéh. Ci bang ortang jelék timpal, tara. Dadi né, ha? Ci masep ato? Napi tiang? Pal, pal. Punapi, punapi? Di gangsar not. Kadén ngudiang, ibi semengan, ngesil ya di bungkil biu, ah. Sing taon ngai mongkég, oncong-oncong apa penarak. Blés kétoang ba ya. Cetét, kadén apa, sambil naon ya. Ya siapa? Ci ngudiang ditu, Sar? Apa? Cang saja di bungkil biu nyongkok ngintip Luh Sukerti meju no. Oh, mémé. Sing budaya caken siap. Oh, né teka siam kéto aja. Sipat nang mata to. Ngintip nak manyus, ngintip nak ngetebo biasa. Hobi, nah, biasa. Hobi tetap hobi. Bangka hobi né nak mentut. Sar, pal. Titiang, titiang. Nah, né jani sing suba pragat polah palih nunas sajah, nunas kaweruhan mantuk ring Ida Anaké Lingsir, Sang Maha Guru dini di tengahing alas. Ida suba maosang, yén swadarmaning dadi manusa, patut ada pepalihan idep ané kinucap madan catur asrama. Oh, nggih, nggih, nggih. Kapertama, Napi? Brahmacari asrama. Inggih, inggih. Ini patut iraga nunas sajah, nunas kaweruhan. Inggih. Mapan kaweruhané pinaka bekel anggon ngalih pangupa jiwa wekasan. Patut. Da nénjang ulah-ulah tondén pragat polah palih nunas sajah jeg suba ngantén. Nggih. Nah, né pocol. Benengané jani, yén pragat nunas sajah, ngalih kaweruhan, nincap lantas nuju grehasta asrama. Ini patut iraga lakar mapakurenan. Oh, kénten. Yén gelah ngamet rabi, Nggih. pang nyak tegteg kayun lakar ngamelang jagat. Inggih, nggih sapunika mangkin punapi? Lumara wanaprasta kelawaning nomor pat biksuka, tedurenan lan gelah ngendikin cai nyén. Kénten. Pamekasné jani. Punapi? Inggih. Pragat nunas sajah kuala nungkak rasang gelah. Kayun gelah sing taén nén maan nekedang isin kayuné kelawan ya I Sukerti. Oh, sapunapi lah, Déwa Agung? Juang diliat di seledetan. Nggih. Uling mara kedini, bo. Kénten. Jeg nganceng-nganceng. Ah, seledetangipuné tetep ring matané nggih. Dija to ora nak nyeledet. Sajan lemu pengang. Seledeté nganceng-nganceng di matané sing itu. Apa? Nak tu ciri pasti ada udang di balik batu, Oh, iya. ada dongkang di balik undag. Wah, ci ngelah gén ci. Né bo gelah sing nén taén nekedang kéngkénang men selah sing ada. Nggih. Budi ngraos ya I Mongkég jeg tetep sing dadi palas ajak embokné Sukerti to. Wantah sapunika ipun manyama sareng kalih kémanten. Né suba lantas bin mani anjakané lakar mawali ka puri. Bin daman ada selah sajaba peteng jani. Pal. Mangkin punapi antuk? Punapi, punapi mangkin? Meskonya. Ngiring. Ih, sing lah pesat. Wénten Mang Piah kalih tu. Mang Piah, Mang Piah kalih sepiah, wénten sepiah. Jeneng jelema ngon gena pesah mon tu. Nah, nah. Né, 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 nang balen kelah malu. Nah. Né apa 500? Nggih. Momo ali mongkég mo. Napi? Né akuang pisné bang ya. Badanipun? Ya sing nak demen mapayas. Nggih. Beliang yan apa pupur yan alis-alis. Oke. Ci anu ngunduk né mamajak ya mo. Oke, Dan. Au. Nggih. Mama, mama, sar. Nggih. Mo ajak ya mo keriting mo ke salon. Nah, kalau beliang cara kona odor-odor itu. Re kona odor-odor itu. Apa Rekona odor? Rexona deodoran gitu nah. Oh, Rekona odor-odor itu tuh. Pal. Ya. Boya I Gangsar ngajak mongkég sing gitu. Inggih. Ci, bapané nak mau ajak. Bapané. Titiang né kéto kénten gén polih dum. Béh, da nak kéto. Benengané jani gelah ya sarat. Ci bareng lan ngitungang buin pidan ci makeneh kén nak luh. Kala ci bisa matur kén gelah kén nyén. Gelah sumakuta lakar mabaosan nyuakang kén kanyakapang to. Nggih, nggih, nggih. Tiang pamit nggih, ya lah, tiang bapak. Aman, aman. Nggih, nggih. I Gangsar ajak I Mongkég. I Apel bebapané kencananga. Sukerti, idiana ya setongos ya pules. Nah, kelalih jani kamoné. Lengeh jelema kadén nyén brak makesiab. Sing tiang mai, Ben. Sekala titiang bapané teka makta arit lantang san api. Tan purun titiang. Jelema. Sing ngelah daya dedadak kéto betawang ya teka sing getarang nak, yé bapa kéto nak pada jelema. Getarang napi getarang jejeh basangat, yé bapa tengkenan. Ya. Pang nyak getar munyi tengkém nak malu mara ya. Matengkém nggih. Oh. Kenan. Eh, bapa, kéngkén, Pa? Kabaré, Pa? Beli mako, Pa? Nggih, nggih, nggih. Pokoknya ya sip. Nah. Nggih, pamit. Sukerti. Sapasira puniki rauhin titiang mriki? Sampunang. Ah, sampunang. Sing, sing. Eh, Kati, Kati. Sampunang. Kati. Nang malu. Pamit, sampunang. Kadén Sukerti gelah ngudiang. Ratu Déwa Agung. Ina yang élingan anggan Palungguh Cokor Déwa. Dados wenginé sapuniki Palungguh Cokor Déwa nedunin titiang. Wénten napi Ratu Déwa Agung? Sing. Ada lakar baos gelah kén Sukerti. Dados wenginé sapuniki. Dipet pradiné kapangguh antuk timpal-timpal titiang. Sapunapi kémad titiang Ratu Déwa Agung Putra? Béh, sing, sing, sing. Eh, Luh, jatiné kéné, gelah manudukné kéné, nang tolih ja, Luh. Béh, asa nyepeng. Luh, nang tolih, Luh. Sukerti, ipidan Gangsar ngajak I Apel manuduk penarak padung besik. Gelah ngidih olas silih sing baanga. Né mirib mula suécan Widi, cetet né kéné dadi bakat duduk gelah né luwungan. Nyén ya ngelah cerekéné. Tawang Sukerti mirib, Bang. Ring dija keniang Palungguh Cokor Déwa Ratu? Ditu pidan mengsutan di carang kayuné. Tawang suné ngelahang né. Wantah titiang sané nerbénin Ratu Déwa Agung Putra. Seken. Inggih. Men? Kimon. Sané mangkin jagi lungsur titiang Ratu Déwa Agung Putra. Nah, men mula saking sarat Luh lakar nagih ceriké, nedeng laut nak jemakné Luh. Inggih. Lédangang Ratu Déwa Agung Putra. Nah. Kéngkén sih. Luh pedih? Nénten. Nah, lamun sing, gelah pidan taén ngipi, Luh. Marané gelah lunga mai ka tengahing alas. Puniki té, sadéréngé Palungguh Cokor Déwa malulungan mriki ka telenging wana, polih nyumpena Ratu Déwa Agung Putra. Beneh. Dados titiang uning, napi daging jumpenan Palungguh Cokor Déwa Ratu Déwa Agung Putra? Dadi ngudiang sing. Eh, Luh. Napi punika, Ratu? Gelah ngipi manuduk socan bungkung melah. Oh, tatkala gelah malulungan, oh. Nggih. Disubané kayun-kayun gelah bin pidan ya. Tur maning dija ya lakar manuduk socan bungkung. Yah, kadén dija. Cetet ka dini, cingak gelah ada soca melah san, Luh. Oh, ring pondok titiang, Ratu Déwa Agung Putra. Dados titiang uning. Ring dija genah sojané punika, Ratu Déwa Agung Putra? Dadi ngudiang sing Luh Dot nawang? Meled pisan manah titiang, Ratu Déwa Agung Putra. Nah, tundik apa sing kéngkén. Nah, mé, mé, gelah, gelah. Mé tujuin. Loh? Ring dija, Ratu Déwa Agung Putra? Do apa? Sané cén, Ratu Déwa Agung Putra, dados nénten panggihin titiang. Do, do apa? Sané cén. Béh, pang seken tawang lo gisi gelah nah. Rarisang sampun, mangdané majanten panggihin titiang, Ratu Déwa Agung Putra. Ba gisi gelah lo. Sampunang sapunika, Ratu Déwa Agung Putra. Nénten dados, Ratu Déwa Agung. Hah? Sampunang, nénten dados. Sing dadi kéngkén? Dados Palungguh Cokor Déwa makta pian sapunika, Ratu Déwa Agung Putra. Kéngkén? Loh. Jatiné pinaka soca baosang gelah sing ada lén. Mula tui déwék Ni Luhé. Luh pinaka murdaning kayun gelah. Luh pinaka pangantungan jiwa pramanan gelah. Dadi setata gelah ngipiang nak buka Luh marawat-rawat di pangaksian gelah. Wastu sing sida mirip rasa gelah pasah kalawan déwék Luh. Pamekasné jani, réning tegal mabudi yéh, mula sandang gelah malunan mabaosan tekén déwék Luh. Apa buin lakar engkebang gelah Luh? Cutet, gelah ngarsang déwék Luhé. Praya anggon gelah rabi, bareng ajak gelah metis panes ditu di jagat Kuripan Wekasan. Ratu Déwa Agung Putra. Dados Palungguh Cokor Déwa makta pikaun sapunika. Indayang wilah-wilahin dumun ring sajeroning adnyana. Boya te Palungguh Cokor Déwa wantah tedung jagat irika ring Kauripan. Murdaning jagat. Nénten sandang jagi ngarsiang sikian titiang. Titiang puniki wantah jatma sudraning sudra wangsa. Jatma nista titiang, Ratu Déwa Agung Putra. Nénten sandang Palungguh Cokor Déwa ngarsang sikian titiang. Yén di amunikiné akéh pisan wong pawesriné sané patah ring linggih Palungguh Cokor Déwa, sané mawasta pepadang. Durusang nika arsang, Ratu Déwa Agung Putra. Sampunang ngarsang titiang, Ratu Déwa Agung Putra. Sing ja kéto, Luh. Oh, ban Luh marasa tekén déwék nista, sudra wangsa. Punika kemawon. Nongos dini di alasé, awinan nyalit ngiringang gelah kéto. Patut pisan, Ratu Déwa Agung. Sing sandang, Luh. Yén buka gelah mula buin ngulati. Apang sida atep alas kelawaning negari. I kaula atep kelawan Sang Nateng Rat. Nah, yaning alih di unduk, di tatwa, sida nunggal kinucap purusa kelawaning pradana. Luh muani, bajang truna, pamekas, sida jangkep gelah kelawan déwék Luhé. Men kéngkén? Ratu Déwa Agung Putra. Yadiastun sapunika daging wecanan Palungguh Cokor Déwa, kémaon ampurayang sikian titiang puniki. Riantukan di tepengané mangkin déréng wénten manah titiang jagi ngruruh daging grahasta asramané punika. Titiang kantun alit. Dados meled pisan manah titiang kantun mlajahang déwék. Mugi-mugi riwekasan prasida titiang dados istri mautama iriki ring jagat. Wantah punika pangabdin titiangé, Ratu Déwa Agung Putra. Ban Luh nu marasa tekén déwék cerik. Madaging pisan, Ratu Déwa Agung Putra. Nah, yan Luh marasa tekén déwék nu cenik, gelah sing ja mamaksa nyanak buka Luh. Pang jeg prajani ngiringang gelah. Pang jeg prajani lakar nyalanang grihasta asrama. Jeg prajani nganten, sing ja to buatang gelah. Nah, yan buat panglaksanané Luh, yan lakar ngantené, sing ja koné Luh sanggup jani. Kadung nyén buin duang tiban ka gelah misadia ngantiang. Pamekas, sumanggup atur Luh, to buatang gelah pinaka agem-ageman sajeroning kayun gelah Luh. Pamit, Ratu Déwa Agung Putra. Nggih. Titiang nénten purun. Kadén Luh gelah iseng-isengan. Ah, pamit. Mula nekeng tuas, akéngkén baos gelah, akéto kayun gelahé. Luh, Sukerti. Mas siwatman gelah nak buka Luh. Gelah dot mangné sida atep kalawan déwék Luh. Sampunang, Ratu Déwa Agung Putra. Sujati. Ratu Déwa Agung Putra. Kémaon ampurayang sikian titiang puniki. Sekalané nénten prasida titiang ngirengang anggan Palungguh Cokor Déwa mawali mrika ngapurian. Kémaon manah titiang wantah bakti, Ratu Déwa Agung Putra. Nah, Luh. Yan monto ben gelah madarsana mabaosan tekén déwék Luh. Dadi ati Luh sing ngisinin. Ah, mula jenenga pedoman lacur gelah. Tur maning, yan dimuné semita saha atur lah. Atur Luh tekéning gelah. Rasang gelah né mirip Luh jenenga suba ngelah gegelan lénan. Anak muani mirip bagusan tekén gelah. Wastu ditu cumpuan keneh Luh. Nah, nak Luh ngaba keneh to pelot ben gelah mamaksa. Gelah sing ja demen mamaksa-maksa nak Luh. Apa buin anggon rabi kayang kawekas. Kén nyén ja, jeg jalanang. Gelah ngrastiti tiang. Dumadak-dumadik, Luh paénggal atep ngantén ngajak nak muani né men panguntang keneh Luh. Sing ja koné Luh nyak kudiang gelah men. Mula mirip sing ada jatu karman gelah tekén Luh. Sing ada utang Luh né sandang bayah tekén gelah. Nah, lénang kalulahan. Ah, Ratu Agung. Sampunang Palungguh Cokor Déwa digelis prapanti, Ratu Agung Putra. Indayang ilah alon-alon riin makta pikayun, Ratu Agung Putra. Alon-alon pang kénkén men. Mula ya sing adian sing. Nah, pantes ngulahang nak Luh aukud. Moné linggah gumi ya. Duga sing kagugu nyén. Ah, boya ja sapunika, Ratu Agung Putra. Yéning yukti wantah pisereng kayun Palungguh Cokor Déwa, jagi ngarsiang sikian titiang. Yén di amuniki né kawéntenan sikian titiang, dados waluyané ipun di tanah. Yéning manahang titiang, rasa tan majiji bidang urip titiang. Yéning sahang titiang ring harga pramanan Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwa Agung Putra. Yén di amuniki né kawéntenan sikian titiang, duh kapan titiang purun, Ratu Déwa Agung Putra. Titiang wantah ngiringang, Ratu Déwa Agung. Lén malu. Ngiring-ngiring kénkén to. Mara gelah duka mirip sengguhang Luh. Prajani Luh ngaku ngiringang tan purun kén gelah kéto. Boya ja sapunika, Ratu Déwa Agung. Mirip ulian mamaksa-maksa. Yén ulian ngangsang-ngangsang, jeda ja, sing kuang nak Luh. Ratu Déwa Agung Putra. Dados Palungguh Cokor Déwa mawacana sapunika. Sampunang Palungguh Cokor Déwa jagi suminik ring pangubaktin titiang. Wahya diatmika, sekala niskala baktin titiang, Ratu Déwa Agung Putra. Bantes dimunyi, setonan mabukti aja laksana, gelah sing percaya. Nang tegarang, yén mula saking nekéng tuas, lulut rumaket baktin Luh kén gelah. Nang buktiang bantes amungkén. Menawi té Palungguh Cokor Déwa kantun sangsaya, Ratu Déwa Agung Putra. Mené. Inggih. Manané yukti majanten sapunapi baktin titiang ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Cutet, ring rahinané sané mangkin titiang ngaturang sikian titiang. Napi ja arsang Palungguh Cokor Déwa, titiang wantah gumanti ngaturang, Ratu Déwa Agung Putra. Durusang. Sukerti. Inggih. Mas jiwatman gelah nak buka Luh. Sukerti. Sukerti. Pangantungan jiwa permanan gelah Luh. Kuala apang saja nyén akéngkén atur Luhé, akéto isin keneh Luhé. Dados malih Palungguh Cokor Déwa mawacana sapunika. Kémaon druénin katametan titiang, druénin kanistan titiang. Tur maning, dados wénten panglungsur titiang sané mangkin ring anggan Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwa Agung Putra. Men? Kénkén Luh? Ratu Déwa Agung. Mangdané yukti Palungguh Cokor Déwa pageh makta angga. Asiki makta pikayun. Mangdané sampunang manis tilamé kumanten ring pikayun matiosan. Dados ajerih pisan manah titiang. Sapunapi padem ipun di semut, wantah ring genis. Nika sané ajerihang titiang, Ratu Déwa Agung Putra. Sing sanang, Luh. Gelah sing jani ia tekéning pawecana. Akéngkén baos gelah, akéto kayun gelah. Apa mirib luh sangsaya? Boya ja sapunika. Yén nu sangsaya, lan dadi luh muktiang kénkén jatin tresnan gelah. Mai. Ratu Agung. Sampunang Palungguh Cokor Déwa dikilis salit arsa. Wau titiang matur sapunika, dados Palungguh Cokor Déwa makta pikayun sapunika. Sing. Yéning mangkin, nénten prasida titiang ngiringin. Yéning sampun rauh irika ring puri, sapunapi kayun Palungguh Cokor Déwa, titiang ngiringang, Ratu Agung. Ditu lén ja. Ah, sampun. Né pas kami ja. Nénten dados. Ah, sampun. Tenang ja, Ma. Kéngkén sarat sané nénan? Aéng baot poé, Pa. Pa, Pa, nang tutugang satuané mara, Pa. I Bawang kija yang ngambul, Pa? Sing met-met nyatua nénénan. Kija manan? Kema ka alasé. Ih, kadén ja ka pangoréngané sing, Pa. Lengeh nénénan to. Ah, Ida Sang Gatotkaca nyén ajin Ida, Pa? Oh, ajin Ida. Ah, Sang Bema, Sang Bima. Sang Bima. Biang Ida? Biang Ida, Diah Hadimbi, ketemu di alas. Oh, kéto. Bapa, nguda pas lag nyatua. Mbok Sukerti sing ada sing di sirapné ya ilang. Yé, Mongkég bot ko, apa man pupur, Kék? Apa man pupurné, mbok ca sing ada, nén? Bé. Wah, ah, Ratu Agung, sampunang, sampunang, sampunang. Aduh. Ampura titiang. Cenak. Apa? Oh, ba tawang. Panakné sayang. Kéné laksanaan ya jani. Amatra bapa sing madaya. Main jak sih. Tekéning Sukerti ngelah laksana buka kéto. Yan amonto jegégné. Nih, saja waluya sesenggaké nyelig-nyeligan tain jaran. Dija meli pupur, nyelig, di tengahné mamesak. Apa dija meli pupur? Siap malu. Bapa, kéwala, ampurayang ugodang tiangé, Bapa. Ida Sang Gatotkaca nyén ajin Ida? Da nakonang satua, Ben. Nah, Bapa. Oh, Salome. Tengil manci, Sar. Ampurang, Pa. Mirib pelih laksanan gelah. Kuala, né sing ja metu nyén sangkaning ya I Sukerti, nak wit gelah. Pelih gelah mirib né, masin gelah pejah nyén lakar pragatang bapa dini gelah sing makelid, mapan rumasa gelah ring angga. Nanging, yén kayunin gelah, pelih gelahé matemahan melah. Melah kénkén? Misadia dot gelah ningtingang paukudan bapané. Nah, pang seken san kakenah ban bapa daging wecanan gelah, mémé, pang sepalah nyak negak san, Pa. Gak, gak, gak. Bapa, ajak makejang sisin pondoké dini. Nah, né suba liwat nyén batin bapa. Nak baat gelah nampa nyuun. Kuala benengané jani. Dadi buin gelah mamongah, mamerut nyakitin bapa. Kénkén jatiné sing ada lén. Kayun gelah sing sida pegat kalawan Déwi Sukerti. Benengané jani, ia arsang gelah. Idih gelah yakin bapa, cutet anggon gelah rabi, ajak gelah jelé melah tis panes pamekas ditu di kuripan bapa. Ratu Déwa Agung Putra, sawayakti kemegmegan manah titiang miragi pangandikan Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Déwa Agung. Yéning asapunika arsan Palungguh Cokor I Déwa, sapunapi antuk titiang matur malih, Ratu Déwa Agung. Satmaka dagingin wanané, dagingin pondok puniki, Palungguh Cokor I Déwa ngawawa, Ratu Déwa Agung. Yén paindikanipun Sukerti, wantah titiang sané nguasa. Sakéwanten, yén manahipun Ratu Déwa Agung, durung majanten nyén Ratu Déwa Agung. Nah, Luh Sukerti. Men kénkén, Iluh suba madingehang Pikayun Ida Dwagung maniluh kéngkén. Di tepengan jani, bapa nyén sing bani, rumaksa anaké buka iluh. Dani jani bapa tuah ngantosang kembang keneh iluh, to mula tohang bapa, Luh. Nah, Bapa. Adi ya pangaras bapané buka kéto tekéning tiang. Sakéwala pangidih tiang tekéning bapa. Da nyén bapa bakal salah tampi. Nyengohang tiang suba mat marerama tekén ukudang bapané. Mirib té bapa suba nawang. Adin iraga dini di pondok. Tuah idané nguasa-nguasi tua. To makawinan sing prasida nyén tiang bakal tulak tekén baos idané. Tur mani, tiang suba ngiringang kayun idané, Bapa. Inggih, Ratu Dwagung, asapunika sampun aturipun. Kapicendak ipun Sukerti jaga aturang titiang ring anggan Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Dwagung. Nah, yén kéto, Pa, suksmang gelah pesan. Kuala pang sida jani ya lakar ngiringang gelah. Réhning patut jani suba anyakang gelah lakar mawali parek tangkil ring Ida Aji. Nggih, Pa. Tiang payu nak masih idih Beli Gangsar, tiang bakadong idih tiang pis ya. Oh, kéto. Men ya nyak sing sedeng melah, ada dadiné ajak bapa dini di pondok. Eh, jeg prajani barang cepok, Sar. Eh, sing dadi nak kéto. Mapan Ida Dwagung jani kairing ban I Luh Sukerti. Cai nang bin bulan monto ci ngajak I Mongkég. Dadi. Bin 2 bulan pang dadi cang ngajak bapané. Nggih. Yang bapa. Nah, dadi. Ya, né. Nah, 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 Pa. Jani bakal ajak gelah. Inggih, Ratu Dwagung. Sakéwanten druénang, Ratu Dwagung, wang jero nambet ipun kalintang, Ratu Dwagung. Bapa. Sing sanang. Bapa mirib suba ningehang kéngkén pawacanan Ida Dwagung Putra. Rahinané jani sing buungan tiang bakal mapasahang ngajak ukudang bapa. Sakéwala pangidih tiang tekéning bapa. Yadiastunin tiang dadi panyeroan ditu di puri. Da nyén bapa bakal ngengsapang ukudang tiangé, Bapa. Luh. Da nak ngeling, Luh, tiang milu ngeling nyén. Duh, kapan bapa lakar ngengsap tekén Iluh? Sakéwala nyén pangidih bapané gaénang bapa tongos, melah-melah matingkah. Apang sing nyén sangkaning Iluh rered kawibawan puri kauripané nyén, Luh. Luh. Kéto masih Iluh. Melah-melah nyén Iluh di pondok ngajak i bapa. Duh, tingkahané malu-malu aboné, Luh. I bapa suba madéwék tua. Di pét pradé i bapa gelem. Ingetang, uling anyang boréh nyén, Luh. Mbok, da Mbok sanget lakar nuturang tiang buat totonang. Nak tiang masih ngelah reramané, men nyén ongkon tiang. Lautang bairingang Ida Dwagung Putra, Mbok. Nah, bapa sing bareng kang ngiring. Nawegang Ratu Dwagung, bénjangan titiang tangkil, Ratu Dwagung. Inggih, Dwagung, nggih, punika sampun puput. Nah, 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 yang kéto lah, nak lan Luh Sukerti. Mani-mani nyén buin mai ngelokin bapa. Iluh, kalen Mbok jani, Luh. Majalan, Luh, melah-melah, Luh. Kalen gelah malu, Pa. Kalen, kalen, Pa. Pa, da pas sebat nga pajalané Mbok Sukerti lan di pondok, Pa. Kéngkénang, Man. Diastu sebatang. Suba peduman adané. Bola pes, Pa. Yéh, né, Gangsar.